Mayap a yabak pu. Yabe tala pu ring makatuki king kekatamung panalangin. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Iris Mercin, Faustino and Elba Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remio, Roland Kayanan, Rita and Rolando Romero, Jensen and Carmina David, Jenny Caminea, Clark Jacob, Cristel Micaela, Emelita and Carmelino Manila, JR, Richelle, and Lay Soriano, Nulud Bondoc family, Mangine Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Manuel, Epifania, Doc Michael, Lisa, and Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, David, Kennard and Anna King, Santiago, Joey and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Victor and Bensi David, Eric Dutch, Maria Cristina Sanchez, Juan Miguel Hinco, Teresa Jeremy, Eric Pantig, Christopher and Harold Dungo, Joy Gonzalez, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Primitivo Ponce, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Cheng Castro, Cheryl Regala, Teresita Renato, and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernald, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric Lisa, Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Giao family, Joan Lebria, Romeo and Roa Manlutak, Basilio and Baby Manlutak, Jose Roque, Selga Sioco, Jasmine and Bong Minaves, Marcy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Frank and Francis Lasco, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika, May, and Aliana Marie Kayanan, Rosario, Renato, Edwin, and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon and Marukut, Marilu Abuda, Roy and Rona Angeles, Joel and Anne Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Tonton Torres, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Marita Nakpil, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Santos, Maris Malit, Selgo Sioco, Yoli and Yuson Churukubo, Apong Tina and Yuson family, EMDC, Legion of Mary, Pitong Pangan. Birthday of Danilo Giao, Lee Nathaniel Gosum, Maricar Aguilar, Leonor de la Cruz, Belencia Saplala, Nicasia Gueco, Portia Elizabeth and Christina Ocampo, Segunda Ocampo, Bebe Manugid, Maria Tayag, Rica Regala, Gayler Abarientos, Venice Mendoza. Para king makapasubling kayadwanan di Roque family, Con, Lian, Rachel David, Elica, Conchita, Edcon Layug, AJ, Bon, Jaja, Kaikai, Marys, Sophie, Leonard Andrew, Layug and David family, Connie Garcia, Carlos Kasupanan, Agnes Marcelino, Faith, Celine, and Lian Marcel Sumang, Catalea, Archie, Alan, Celi, and Marcelino Pineda, Giao and David family, Rangeli, Roma, and Regina Nulud, Lisandro and Lian John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Chena Marie, Ruth Ann, and Leo Chris Manlutak, Abner Eugene Gosu, Paul Albert, and Patricia Ann Parico. Edgardo Gasa, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Cecil Cruz, Rain Jasper Bisda, Johnson Paul, John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leon Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, James Benedict Layug, Conrado Bisda, Betty Ong, Ronnie Lo and Jennifer Bisda, TJ Castro, Randolph Latorre, Marjan Abante, Emily Vitug, Ruel Bautista, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and family, Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carion, Mark Hener and Jerry Faye Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres, JR, Aldrian, Aaron, Alaisa Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Agnes David, Patrick, Janaina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, George and Marilyn Hinco, Dita Manarang, Raymond Ryan Manlulu, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paul, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland, Claire Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Neil Joshua Natividad, Rona Udarbe, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digi Acomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Joey and Erin Remedios Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Rizalin Venus, Carmelita Canlas, Jean Rose and Mark Lester Datu, Dolores Kiambao, Joel Torres. Para king malagwang kapaldanan di Isagani Mercen, Victor Coronel, Belencia Saplala, Paul Castro, Raquel Culala, Federico Sabado, Edward Manlutak, Epifania Liangco, Melchor and Reynaldo David, Tess Baging, Joe Tantenco, Crisanto Taruk, Lucia Flores, Karen Bautista, Corazon Mauricio, Marsing Lagman, Jane Caburata, Aida Misa, Romeo Cruz, Ines Torres, Jaquez Meneses, Richard and Gilbert Cuenco, Rosalie Bautista, Romeo Lasco, Frank Espinosa, Saturnino Cortez, Dorita Paguntalan, Jesus Franco, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Gary Cruz, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Lucia Infante, Gabriel Ragonesi, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parangao, Marina Osorio, Wenceslao Coñonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Coñonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Lenny Carrion, Nicole and Nemesio Datu. Para king kapayapan da ring kaladua da ri Fernando, Kisha, Teresita, Apolinaria, Engracia, Lucina, Adela, Herminia, Adolfo, Presentacion, Bonifacio, Edwin, Edeltrudes, Maxima, Alejandro, Angel, Lutgarda, Gertrudes, Jeronimo, Corazon, Felixberto, Ronaldo, Justiniano Junior, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Maria Barcelon, Mateo, Maria, Segunda, Isidoro, Alfredo, Pablo, Francisco, Roberto, Lydia, Erlinda, Esteria, Aldrin, Benji, Boboy, Maria, Teofila, Luceria, Maria, Jeannie, Felox, Trining, Sitang, Miguel, Rosa, Primo, Susana, Josesi, Danilo, Rodolfo, Daling, Ireneo, Doming, Dinga, Dolor, Raquel, Facio, Atring, Danilo, Bacani, Antonio, Imelda, Romeo, Florentino, Edgardo, Dominador, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilo, Milagrosa, Apolonia, Edgar and Claire Frances Garcia, Clarita Kasupanan, Toring Mendoza, Jimmy, Pasencia, Pedro, Luz, Mariano, Sunny, Odilon, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Romeo, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Jose, Apolonia, Domingo, Raquel, Remigio Senior, Pablo Senior, Margie, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Annie, and John King, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Berta, Marivic, Ernesto, Milagros, Pedro, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Catalina, Belen, Salvador, Orlando, Emerenciana, Salvador, Reino, Lucia, Jose, Ronnie, Caleb, Lorenzo, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Josefina, Rogelio, Celerina, Francisco, Victoria, Pablo, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Teodoro Senior, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Jonathan, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Teresita, Eric, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Myrna, Pablo, Jovi, Karel, Julieta, Joanne, Pacifico, Benita, Alice, Jerry, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Saring, Andrea, Francisco, Roland, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacific Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Amilcar, Renatos, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Fernando, Jasper, Charles, Guillermo, Clara, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Pablo, Josefina, Regina, Alejandro, Roel, Paquito Kayanan, Alberto Ducut, Hazel, Peping, Joy, Joel, Noel, Lydia, Oscar, Generosa, Felipe, Ricardo Coronel, Marcelina Coronel, Ernesto Vitug, Maria Magtoto, Emelita, Nestor, Estela del Pilar, Elena, Melchor, Gloria, Arnel, Paulo, Jojo, Dolfo, Luding, Alice, Irma, Esperanza, Guillermo, Dominador, JC. At ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud ning Ibpa at ning Anak at ning Espiritu, a paganaka kekatamu king turu nang Jesus, at ing kapayapan ning sinubling mebie Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kapayapan ya ing mumunang kalam a pigkalub ning sinubling mebie Ginu karing kayang disipulu. Kapayapan ya naman ing kalam a lalakwan na pamana na karela bayu ya magbalik king banua. Ninu mong e magnasang kapayapan kekatamu? Natural king tau ing magnasang kapayapan, uling menibat tamu king lugar a payapa, king Dios ning kapayapan. Karing pinandit, e tamu meging dalan ning kapayapan karing kekatang sarili at kaparang tau, king kekatang balen at yatu. Sisian ta iti, ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting misa. Nga tamu sumabi, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu kung Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudem benedictus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Malugud a Ibpa, papanatilian mu keng tapat king amanu ning Anak mu. Ipagkalub me kekami ing Espiritu Santo, ban ipaganaka na kekami ing sablang sinabi na at depatan Jesus para kekami. Bustan mung ipagluwalu na kami niting Espiritu king sablang kaligaligan at keyalan tetagan. At dinan na keng sikanan lub, mitalakad king balayan, busal ning kapayapan, kambe ning lugud a mitmung kapibabatan. Iti ngan pu aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ating mapilan kataung menibatan Judea, dinatang la karin Antioquia, at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini. E kayu malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkunsisyun, antimo ing aduan nang batas nang Moises. I Pablo at i Bernabe, maigpit lang mekibadbaran at mekiargu tungkul king pisasabian a iti. Inya mepikayari king i Pablo ampo i Bernabe at ding mapilan pang tau Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem, ban makikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Ding apostol ampon ding makatua, kambe ning mabilug a iglesia, pikayari lang padalang mapilan kataung pekakatawan da. At tuki kari Pablo at Bernabe karin Antioquia. Pinili da la ring adua kataung kikilalanan da ring kapatad. Ila pin di Judas a mayayaus Barsabas ampo i Silas. Peparala re karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatua a kekong kapatad, payabut da ing karelang kumusta karing sablang kapatad a lahing paganu a manuknangan king Antioquia, Siria, at Cilicia. Miras kekami ing balita king ding mapilan kataung ibat kekami keni Jerusalem, detangan da kayu, at ligalig da kayu't gilwan a isip king karelang pamagsalita. Deti, makanyan man, ala lang kapaintulutan ibat kekami para daptan da ita. Uli nita, mipulung kami at pikayari mi ing mamili keng pekakatawan mi at itubud la kekayu. Datang lang kayabe ra ding pakamalan a kakaluguran a Pablo at Bernabe, a e pesayang king bie a susuyu ra king Ginu tamung Jesucristo. Tutubud mi la kekayu, uli nita, ri Judas at Silas, a munye pa tutung personal karing bage simbitla mi na kaniting sulat. Uling kaburian ning Espiritu Santo, at kasanmetung na kami kaniti, king e kayu mirinan aliwa pang tuntunan, labis kareting makatuking tutung kailangan. Mangilag kayu king pamangan a miyampang karing dios-diosan. E kayu mamangan daya. E kayu mamangan king karni da ring animal a pete rang e peparayan. At dumayu kayu king sablang manawang. Pangilagan yu ngan iti, at e kayu milisya king matulid. Adios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sana. Aleluya, aleluya. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sana. Aleluya, aleluya. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sana. Aleluya, aleluya. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sana. Aleluya, aleluya. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sana. Aleluya, aleluya. Sablang bansa, purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa, purian da ka sana. Aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Liban na ku ning Espiritu at inatad na ku ning anghel king babo ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat king banua at ibat king Dios. Masala ya iti pauli na ning kaligayan ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting aspe, at malino ya anti ing kristal. Makapal ya't matas a pader, at atin yang 12 pasbul a ating banteng anghel king balang metung. Makasulat la karing pasbul ding lagyu da ring 12 lahi ning Israel. Ating atlung pasbul king dane aslagan, atlu la dane mauli, atlu la king dane amianan, at atlu king dane albugan. Atin yang 12 batung pundasyun ing pader ning siudad, at makasulat la kareti ring lagyu ra ding 12 apostol ning Kordero. Ala kung ikit a templo king siudad, uling ing Ginung Dios a mayupayang tutu at ing Kordero ilang pekatemplo ra karin. E ne kailangan ing aldo o bulan ban aslagan ne ing siudad, uling ing ligaya ning Dios ya saslag karin, at ing Kordero yang sulu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku, at aku, manuknangan kekeya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku manuknangan kekeya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu, e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ko reting bage kekayu, kabang kayabe yu ku pa. Dapot ing Talasaup, ing Espiritu Santo, a itubud ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganakan na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing kapayapan lalakwan ku kekayu. Ing kakung kapayapan babie ku kekayu. Kapayapan a e na kalupa ning babie ning yatu. E ko sukat mababalisa o mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ku, mako ku, dapot magbalik ku naman kekayu. Nung liguran yu ku, sukat kong tumula king munta ku king Ibpa. Uling ing Ibpa, maigit ya kanaku. Sinabi ku na iti ngeni kekayu, bayu pa mapalyari, ban potang mapalyari na, maniwala kayu. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Among Aljim pu, aku pa pu sigurung akayabe yu kabang papainawa ya ing kekatamung kura paroko, i Among Rao, baka pu mga pabulan yang painawa ing kekatamung parish priest. O masyadu ye pu yatang pegalan. O yan, e pu, painawa ya pa, mga pabulan. Nya, ikami pa pung akayabe yu kanyan kareng kekong misa. Kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Sa wakas, Meyari-yari ning mainge, masigla at magulu nang panahun ning eleksyon. E kami pasno, ha? Menahimik mu rin. Reng makalangi utak a campaign jingle, ay, e ku no damdaman. Uling pu ing kwartu ku seminaryo, malapit ya king dalan. Ikwa ku ngan memorya ring campaign jingle da ring kandidatu. Menahimik. Kutang migpayapa. Tauling Domingo ning pamanyubling mebie, bayu ing kapiesta na ning pamanukyat na banua ning Ginu, next week pu. Nya siguru, antimong pengari a mamako, o kaya matua a mabibina, ing Ginu, panabilinan na la ring kayang lalakwan, kakaluguran, at lalakwan na lang mana ding kayang alagad. Panabilin, nanu ya waring panabilin na, nanu ing panabilin na ning mamako, Ginu? Balu taya ngan, maralas tayang daramdaman. Mekad e mu king Ginu, nune pati kareng kamag-anak tamung mabibina. Ngana ning Ginu, pamintuan yu ing amanu ku, nung kaluguran yu ku. Mikakalugud kayu, nung alagad da kayu. Balu taya ngan ini. Nya ing buri kung dinan pansin, aliwa ing panabilin, nune ing pamana ning sinubling mebie Ginu, mamako. At nanu ing pamana ning sinubling mebie Ginu kareng kayang disipulu? Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. Ngana pung mig-esplika, ing kapayapan a ini, e ne kalupa ning kapayapan a babie na ning yatu. O nanu yang klasing kapayapan? Nanu yang klasing kapayapan ing babie na ning Ginu? Kapayapan yang alang gulo, alang pamipate-pate, alang kainge, alang masigla, alang mibubungel, alang gera? Mekad apin ya ning balu tamung kapayapan, payapa potang tahimik, alang gera, alang gulu, alang mipapate. Pero e ya makanyan ing amanuan namung kapayapan ning Ginu. Mekad mababo ya ing makanyang klasing panlalawe king kapayapan a babie ning Ginu. Ini kanung kapayapan, agpang kareng eksperto king kultura da reng Hudyu, yapin ing the Jewish shalom ngara. Shalom. Ing translation tamu king shalom is kapayapan, pero kulang ya. Uling king karelang kultura, king karelang panlalawe, shalom is more than the absence of conflict. Shalom, peace, is more than the cessation of chaos. It's more than that. Shalom is fullness. Kompleto, kapayapan a kompleto, kapayapan a ganap. E ya kabud alang gulu, alang pate, alang kainge. Ken ya masanting ipalub ing panlalawe nang San Agustin king tune kapayapan. Ngana pung San Agustin, "True peace is the serenity of mind, simplicity of the heart, and tranquility of the soul." Serenity of the mind, simplicity of the heart, tranquility of the soul. Makananu taya intindian yan? Aku pu, keng simpling pamanintindi ku, serenity of mind, kapayapan king pamisip, yapin itang agyu mung ipanibala king Ginu, ing bage e mu naman talaga kontrolado. Dakal king bie pwede tang pagplanuan. Dakal king bie pwede tamung pakialaman. Pero dakal mu naman king bie ing e mu kontrolado. It's beyond you, beyond your control. Ma-stress ka, ma-frustrate ka, ma-disappoint ka, potang pagkapilitan mong kontrolan ding bage ala keka. Things that are beyond you. Nya nung bisa kang mikakapayapan king pamisip, e ka makayang migaganaka karing dakal a bage king bie mu. Uling anggang makananu mong isip-isipan den, atin at atin malyari karing kekang planu, karing kekang pigaganakan, na e mu kontroladu. Nya ing taung payapa pamisip, agyu nang ipanibala king Dios reting bage. Dagul ya kayang matinu ing anak ku? Minawa kaya ing bie mi? Salese ya kaya ing bansa? Panibala mu king Dios, ing bage mu kontroladu. Mikakapayapan ka pamisip. Simplicity of heart. Ing simpling intindi ku kanini, potang e ka makayang mapanintun king bie. Potang sasabian da, makontentu ka keng atin ka, ngara. Maging kang payapa. Aku panwalan ke ita. Minsan, ating miyagnan keng ilug, mamadwas la, asan? Ing metung, asneng makamasanting yang gear, neng kasanting kayang pamadwas, lupa ya talagang atinan. Ing metung, simpli ya mung tau, mamadwas mu naman king ilug. Mipagkwentu la reng adwa, kabang manaya lang makapadwas. Ngana nitang lupang atinan, "Pare," ngana, "o nanu mong obra mu?" ngana. "Ay, kai ku mu pu," ngana, "simpli ku mu pung makipag-obra, saktu mu pung milalabas king bie," ngana. "Tai kayu pu?" ngana. "Ay, aku," ngana, "successful na ku king obra ku, akung presidente king kanakung kumpanya. Anggang e na ku mag-obra king bie ku," ngana. "E na ku dumanup." "Ah, makanyan pu," nganang makanyan ing lalaki. "O ika," ngana, "nananu ka keni, o padwas-padwas ka, o teka mag-obra," ngana, "bang kanita, maging kalupa mu ku. Maging masaya at ala na kung panintunan king bie ku," ngana, "mag-enjoy na ku mung padwas-padwas kening ilug." Ngana ning simpli, "Masaya na ku man pu king bie ku," ngana. "Ikayu pu," ngana, "palage yu, reng apadwas tang asan keng ilug a reni," ngana, "mas masanting la reng apadwas yu kareng apadwas ku," ngana. "Palage yu pu, ing tula a panamdaman ku ngeni, e ne kalupa ning tula na panamdaman yu," ngana. Wa pin naman, at the end of the day, ing saya, atyu ya ketang kapasidad mung makontentu keng atin ka ngeni. Kung nanung atin ka ngeni. Ing taung mapanintun, we always strive for the best, ngara. I don't disagree with that. Atin ya naman value ita. Pero atin ya naman value itang be contented with what you have at the moment. Nung manintun kang kapayapan pilubluban, e ka makaing mapanintun king bie. Kadua, nanumang mga sakit a milabas, mag-move on na ka king bie mu. Mekad, nya e ka payapa pilubluban, anggang ngeni, bibitbitan mu pa yan. Kenya lulub itang katlu, itang ausan nang San Agustin, tranquility of soul, ngana, payapa kaladua. Nanu ing mumunang diling makagulu, makaligalig king kaladua na ning tau? Pakibat, potang usigan na ka ning kekang konsensya, karing gewa mung matsura king milabas. Mekad, every now and then, ating lumapit kang kumpisal, ulit-ulit neng kukumpisal ing metung a kasalanan, uling e na kanu panamdaman, mipatawaran ya. Dakal a dakal ing problema keni, aliwa ing pamamatawad na ning Dios. Dakal a dakal ing maging diperensya, ing taung iti, e ne apatawaran ing sarili na ketang agawa nang e masanting. Potang anggang ngeni, e me papanupaya ing sarili mu karing kamalian, kakulangan, kasalanan a agawa mu king milabas, you will be guilt-ridden. Masyadu na kang usigan ing konsensya mu, e ka mikakapayapan kaladua. Minyawad kang tawad king Ginu, karing taung asugat mu, miglarin ka, patawaran me ing sarili mu. Makanyan tamu mung mikakapayapan kaladua. Mabiasa kang mamatawad, manupaya king sarili mu. O yan ing shalom, pabie na ning Ginu kekatamu. E ya kabud kapayapan, alang gulu, alang kainge, alang sigla. Kapayapan yang kumpletu, ganap. Kapayapan king pamisip, king pilubluban, at king kaladua. O yan ing pamana, ing grasyang pabie na ning Ginu kekatamu. Ing kutang, makasadya meng tanggapan. Ing kapayapan ku babie ku keka, ngana. Kutang, makasadya kang tanggap kanyan. Amen. Talakad tamu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, karing katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Meyagyag kapamilatan ning Espiritu ning Ginu, manalangin tamu king Ginung Jesus, ban pisanmetung na katamu at ing yatu king keyang kapayapan at lugud. Nga tamung manalangin, Ginu, mamale ka kekami. Ulitan taya pu. Ginu, mamale ka kekami. Ban king pamisalangsangan at pamibadbaran king Iglesia ning kekatang panaun, ding Kristianong milibayan amanu, e re sana titiwala king metung at metung. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban mikatetagan tamung maging tapat king kaduang Konseho Batikano at makumberti king keyang Espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ding maliligalig at tatakut manakit lang kapayapan king ebanghelyu na ning Ginu at mikakamalayan la king lapit na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ding alagad ning Ginu ngeni, e re isakwil ing Espiritu nune bagkus akilala reng magobra king yatu at king Iglesia ning kasalukuyan a panahun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ganakan tala karing kekatang panalangin ding sablang bansa, balen a misasagsagan, alang kapayapan uli na ning gera, politika, e pamikaintindi. Pangadi tala naman ding kakilala, kakaluguran, kapamilya, a alang kapayapan pamisip, pilubluban, kaladua. Nanu sana ing sinubling mebie Ginu, ing prinsipi ning kapayapan, yang mantabe karela kaniting masakit dang kabilian. Pangadi taya naman ing kekatang kura paroko, nanu sana ing Ginu, dinan neng sikanan, pakayapan ne king kayang panamdaman, ban asundu na mitmung sipagan, kapakumbaban ing kayang kasuyuan. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Itubud me ing kekang Espiritu at ipakit me kekami ing Ibpa. Maging Ginu ra ka sana, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa, tanggapan mo reting ain at panalangin mi, gawan mu keng karapat-dapat karing kekang sakramento ning lugud, kapamilatan ning pamagkalub mung kapatawaran at kapayapan kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyu paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, at ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie. At ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat da kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi, pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami king keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Kambe nang Maria, kapilan man Birhen, Indu ning Dios, San Jose, ing banal nang esposo, ring nuan mung apostol, at ding sablang santo, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu, i Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula't memunna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Dakal a bansa at balayan a magnasang kapayapan. Dakal a tau at pilubluban mangarap kapayapan. Mekad deng kai, e no man makasadya para kaniti. Anya waran tamu ing grasyang isadya ing kekatamung bie at sarili king kapayapan, shalom, a babie na ning sinubling mebie Ginu kekatamu, king panalangin tiru na mismu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ing pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mas masanting ya kanung amanu ing shalom, uling pawagan ne niti ing pekakabaldugan ning kapayapan nang Kristo. Nya idake taya ing shalom ning Ginu king masayang paralan king balang metung. Shalom kekayu ngan pu. Shalom. With the sprinkling of this body and blood of Christ, bring salvation to those who were sick. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Nyo ing kekatang sinubling mebie Ginu, ing Prinsipe ning kapayapan. Mapalad tamu, itamu ngan ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kami king bie kapamilatan ning pamibangun mu kang Kristo ibat king kamatayan. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan na niting sakramento ning kekaming pangakabus. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kapayapan ku, babie ku kekayu. At keka antimurin. Ing pamana na ning Ginu kekatamu, ya pin ing kayang kapayapan, ing kayang shalom. Kapayapan a ganap, kapayapan a kumpleto. Sana makasadya at masaya tayang tanggapan iti ibat kaya. Kalupa na pu ning abanggit ku nandin, ing kekatamu pung kura paroko, agpang keng advice da reng doktor a linawe kaya, at king permission na pu ning kekatang obispo, i Among Rao, magpainawa ya pa pu, mag-umpisang May 22 anggang June 19. So, pabulan ya pu ita, e taya pa pu akontak kareng kayang numbers, Facebook, uling kailangan na pung milako stress king bie, ha? Masyadu yatang me-stress kekayu, ne pu? Nya, in the meantime, nung pung atin kong concerns king parokya, ipabalu tamu pu kang Brother Mok Kayanan, ing kekatamung PPC President. Kareng pung anggang appointments, ampong atangwanan nang Apung Raul kekayu, manyad ya pung dispensa ing kekatamung kura, uling e na naman pu kaburian ing mesakit ya. Our Novena Mass for Pentecost, mag-umpisa ya pung May 27 anggang June 4, 5:30 ning gatpanapun. June 5, Pentecost Sunday. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yung buntuk yu para king bendisyun. I Jesus sinabi na kekatamu ngeni, ding malugud kanaku, tuparan de ing amanu ku. Isane do ring amanu ku. Pagkapilitan dang mie, antimo nung makananu kung mebie. Mananu na sanang ing Espiritu Santo patnubayan na katamu, ban mibie-bie agpang king ebanghelyu. At ing mayupayang Dios bendisyunan na kayu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, bakalan ing kapayapan nang Kristo a sinubling mebie. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.